Autonomous Council EM Retazing hi lapen Water Resource Department WRD atum chelangsi kopili aroy akum ke dwara atum aphan langkit hepen kapajok je aphan pura kelang charida. Denarong hitielong habiraing narkateng khengajok gari lapen hem ke phang no tekang. Pang sirkep mondulia sarka pathir pensi ingdeng sirkep dipu presbyteria maipi kapajur. Karbiang long life birta kila ara do ana phansita me nilihin pen cardom ang pajuriglo cardom pinia birta la pen kedam tanga birta ang ton pen chithala mexina Karbiang long Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang kapin khara teng pen pini thang thang ni phain kora trogarni bithung la pen kopilia habar ke parlo jasamet kopilia ro yakung along ke do ara tuma phan langke thepen ke pajokji la pen schema kimi survey la pen embankment artwork asai ke deng ponji aphan Karbiang long Autonomous Council EM Retazing hi la pen East West Karbiang long Water Resource Department engineers chelangsi kelangchari padodam Karbiang long along riarlo BJP rat pangria song nangchari chalon det pen penangan kiduk det ki boy darar phan mathasi atok anu along ansetami kaching thura tomon pajablo bangso pen penangan atum ke joy ke jogwana sonsi thekpon long la sonsi pini thang thang ni phain kora trok ani le thot seta kopilia roy langke the hut kisung ki phara ratuma phan mathasi la bangso kisung pen ke pajok je phan pura Karbiang long Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang kapin khara teng pen KAAC EM Retazing hi lapen Water Resource Department engineer meji kroatum japon linsi akimi scheme ke deng ponje phan kelangchari padopon Bangsolong Karbiang long Autonomous Council EM Rina Tirangpi MAC Pawan Kumar Hanparta East West Karbiang long Water Resource Department engineers lapen staff atumpen chepatir piponsi survey lapen embankment artwork asai dengponlo lapen being hoya hawar longlea hem atumpen compensation of puthak hada ke dwara atumpen chingki jethan padoponlo lapen EM Retazing hi hinpen labangso kopilia roy artwork boundary ka selam ponahut longle phelangkana hoga tuma phan ansatami sarkar pen compensation of puthak klardak pen than pachini pon department phan pa survey po kasi department survey tanger lu pote alangli nili tum hanang pipo gela soteng pen nangli tum ningke hang manangli tum phan to sonse nang ke serab ji ko ba ke nili tum matha pon ko kasi nangli tum matha nangne jong se hem ta heno daglu pulote hem kisi ni aja kong mane do kasi nangli tum ahir jume siam phan ki nili tum phan nang serab na te du la bang ke nangli tum sabda matha nangne nona bang ke nangli tum phan ko sonsi lang pen nang pa jok ji pula bang si ili tum la ko sonsi la pamisena kami claiming la hai si tum ke matha ponang ko News report Bikram Teron Karbiang long live Denarong Municipal Board mate denarong ahithiarlo todabada por phai keba por malom ejon habira ing nar kewang put benajok ihum tempo lapen doni don thomahem panahok tekang Denarong hawar Josimet dong hapen danglok penangana jak inglong arjon ningkan kang thim satami arlong ki phura men pen illegal land mining asai ke claim penajok penangan inglong ang nampi kana hok do tanglo Bangso penajok si habir aing naratum ki chomo vi pen chenglo ki do kedam anta marat maringa piatum ki sunga sonsi thekpon long Lapuson penajok non ke anarlo tetet setami habit ing nama pila pen ingnar hai hui setami rong arlo si jui jamlo Lason si pini thang thang ni phaing kora trok arni ada por phai keba por malom ejon habira ingnar denarong hithia jo nangtet plutsi ihum tempo tong tekang rayan pinno lapen ingti hema bari lapen edon donia hema paisong pen danglok cycle anta panahok tekang etlo
Lapen highway atobar pia krong long setame penangan muni ratuma phan labang so habida ingnar ijon penangan hur pachote kangno setame kopai kemi penajo maduta arenga hukesu lapen apran kedam nanga bangke thek bonlong lelang. News report Karbiang Long Live. Kedam tang ni phayeng ko repli bom tiar ni pen ke pang chengpon bangso ingdeng sirkep difu presbyteria mai pi pinini thom ke chok bom kurur ni ada por phai kebra chitimapor arnama phan ki ro kar cho mai pen si pang chengpon lo nini ke chok arni ada por phai troxi ra achitimapor pen pang chengpon lo Bangso ingdeng sirkep difu presbyteria mai pi along Reverend Moderator R Lalthapui penja ponsi Yuria Rongpi Jiten Hanse Babu Singnar Sikari Hanse pendanglo kaddo kawe bang sirkep aphan mondulia sar pathir pon Bangso hud mondulia sar kimia tuma phan jaipong mondulia sar ranjit teronahin pensi pereng pheleng pon Bangso phi anar lopor phai sia por malom pen Reverend Moderator R Lalthapui hin pen sacrament mate hempua an sikdang ponsi pipajer pon Bangso hempua an kisiga maya long kalitang mondulia sar Jackson Rongphar lapen kalitang mondulia sar Joel Intia phan kachikimo asai dengpon Arnigang sampor phai trok pen puthot keru kar cho mai pang chengpon thusi arnama phan keru kar cho asai kabado ponalong kijutsi arnamalam ke thanpon lake kedamji a moderator mondulia sar LT Liana hin pensi mesen pen arnamalam thanpar jupon Bangso esek Dipu Pastorate, Hamren Pastorate, Dongkamukam Pastorate, Lapen Longnit Borjan Pastorate, Koyer atum pensi, Arnama Phan, Kerualun, Parjuponsi, Ingdeng Sirkep, Dipu Presbyteria mai pi mesen pen pajutpon. News report, Karbiang Long Live. Saphapani Area Baptist Fellowship mate SABF atum chepatir piponsi Arlong Pharla Baptist Church along Ingdeng Troxi Keba Phong Annual General Meets Arnisia Pharman kepado misen pensi pachun ponlo Bangso Jaimek ada por phai Troxia por adim ke palilapen men ka chathaba por enlo Laswaphi por phai nerkeba por pen SABF amai phu Reverend Aron Teron pen SABF alama ingthur ponsi mai ke doadim pendalta alang lipensi Bible langponsi arnamar dom pen ingpu ponlo Lapen por phai sirke pen kicheng si delegate mai ingni ponlo Laswa ho chunbang William Singnar pensi kenang soralam an parju ponlo Laswaphi por phai sia por pen puthot adun thu delegates ingni ponthulo Delegate samaya long ningkani siang bong ke claim ke dam na pen kichun che la pen anpata akimia sai kideng pon thujia lam hai hui penang anapor chingwai pon Adun thu ka chingwai ason an patangsi arnigang sampor phai plia por pen karcha girja kapadopona hut SABF dunmai phu jiten terang pen kachapahem phu pona maya long kenang soralam chunbang William Singnar pensi apor emponno La sohud akimi kang waipon SABF, SABYF lapen SABWF atuma phan Reverend Aron Teron pen kardong piapor en ponsi arna malamta alang lipen amatsi than ponsi ingdeng troxi kep apong SABF AGM amai misen pen pachun ponlo Bokajan penanan terang Karbiang Long Live Hako sikari ingtia rong puke hokcheng mate rong nang kachukim cheng abang phubang phia tuma phan kachikimo anparta volo wasang pen ke thok kijir kedam tang niphain kora pho arni sikari ingtia rong along sai deng ponlo Ili karbi karbaga sotum ke hako phusar phisara tum jongsi chipami ponlo bulote choklem chodama hin lapen kapre asayamo along setami aho or mate ahir jumi long pupen langhen constituency ke parlo selavora hawara long kedo sikari ingtia rong along setami bangso asai deng ponlo Bangso asai ke deng ponalong sikari ingtia rong asar moja ingti pen jalinsi rongara ratum pen tirim karcho mate tirim chingdu asai deng pon
la bangso hut kaching dupon angkok laki hako bangso rong nang kachukim cheng atum ke claim ke dampon ke mesena jok non an setami rong robalong reng dog reng ni pen dolong lo an parta choklem chodama mo setami an so se choklem chodami ji aphan pura keram tang thang ni phain koira phor ni volo wo sang pen thogjir pon nu buta rong asar moja ingti pen pherang ke thengno lam the jai kan kapit kan sida atwa tu apen pineng abang ke thok pon abang pu tu mangge hala aprang long pen nang ki sun ladak rong nang ke cham cheng mate rong nang ke du cheng rong nang ki kim cheng abang pu tu bang throk si do asila so bang throk si alang le tum bang so ter the ben ke chu te kan alang le tum phang tin tum pineng abang ke dirim ke thok pen abang pineng abang ke ni tum mangge pineng abang ke bukan si itu thok lo lapen ma prasad tensi ini tu kadam kadi thok jir lo tangka poisa lai hui tensi ke thok jir lo si mo next aning kan pe na bang ba mo tujuan ning tan bang ke ini tu mak perfect haji lapen labang so hut ke thoki jir pon laki ke chengsi rong asar sarthe ingti lapen achor kareng tok bipia phan non ki khibom rong asar moja ingti pensi thogjir ponlo kania teron lapen kaban ingti pi kareng ingti pi phan ching teron bura tok bi lapen kare hanse pi phan langtuk tok bi kania taro lapen basapi be pi phan kurna taro sarlok hensek lapen mekri teron pi phan babu hensek sikari rong phar lapen kavi ingleng pi khoya rong phar phan longkeswar rong phar sikari ingleng lapen kachai tok bipi suniram ingleng jiten ingleng aphan komol ingleng lapente kania ingti lapen kaje phangchupia phan chesong ingti lahai hui kalitang mate atirim atuma phansi bolo wosang pen thogjir pensi mission pen tirim kaching do asai dengponlo aduntu tirim karcho asai dengpon det pen puthot lunkanama setame ronga sar pensi ingpu pitekang pen rongarat anparta risonim sotum pen ningche parong pon langhen pen sarpang ring tigathar karbiang long live bini prime time birta ke lapon si kang tonik lo